ХӀара со гал ца ялахь, зонах олуш меттиг ю, Шуьйтал тӀехваьллачул тӀаьхьа. Даима иштта адам лаьтта кхуза, машинаш лаьтта, хӀинца са дайна хан ю вайна, дишни махкара хьадогӀуш ду. Хьал дехьа ша а маситта ду, хӀинца хӀокху ша а хи ду. Шовда ду. Иштта. Хьал дехьа иштта хи оьцуш бохкуш бу. Латтах Ӏийда а луш, охьаоьхуш. ХӀара лам ма бу. Иштта токхе бу-кх вай мохк. Паша, суьйдиг хила? Ца йойза? ХӀинца гайти ас шуна. ХӀокхуза тӀадамашца Ӏийда а луш, охьаоьхуш со кху. Хьажал иштта. Гуш ду-кх шуна. Иштта ола, иштта хьажа. ХӀокху кхин а хаза ю хӀара. Ас бохур хьажа, ас кӀугаш бохур охьаоьхуш ду. Иштта апри дина, апри чугӀула. Иштта. ТӀугбаш бу олий дуьйцу хӀара хи. Ас аьлча цхьамма комментарий яздинера, ас боху, иштта тӀугбаш баш ду, дарба деш ду аьлча, тӀаккха цунна гонах долуш тӀулгаш хӀунда ца дашийна цо аьлла. Цунах дерг суна ца хаьа. Дарбане ду бохуш, хӀара дӀакхоьхьуш хилар бен хӀинца, хӀара да аьлла. Шен дарбан да аьлла кхуза даьхкинчара. Иштта цхьа лазархочун оьцур-кх аьлла, сойцун дара тхо кхуза. Масех бӀе адамо эцна Ӏийда цара хи дийнахь. Вон тхо тӀаккха, эцна дойли тхо. Ивани гуц милу? Е, яц.